คนที่เข้ามาอยู่ในฐานที่อย่างนี้คนมีทุกข์ทั้งสิ้น Those who have come here, everybody will experience suffering in their hearts. คนที่เขาไม่มีความทุกข์เขาก็จะมีความหลงเพลิดเพลินในการที่จะแสวงหาความสุขในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในวัตถุธาตุทั้งหลาย For most experience suffering, they will deludedly go about indulging and seeking out happiness in worldly things through their through sensory pleasures and through material things. แสวงหาความสุขในลาภยศสรรเสริญอันเป็นความสุขที่มีทิ้งแท้ถาวร Seeking out happiness from material wealth, status and praise, and all these forms of happiness are merely temporary. มีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมีสรรเสริญก็มีนินทามีความสุขก็มีความทุกข์สลับกันไป Because when one achieves material wealth, one can lose one's wealth. When one achieves status, this can also be lost as well. When with praise, then criticism can also come along as well. And with happiness, then we must experience unhappiness at times. พวกเราทั้งหลายคงจะเป็นผู้ซึ่งมีสติมีปัญญามีความเห็นชอบมีความเห็นที่ถูกต้องพอสมควรจึงได้เห็นความทุกข์ทางร่างกายและเห็นความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นในจิตใจของเรา All of you then must have sufficient mindfulness and wisdom in the right view to see the suffering which comes to us in our minds and through having a physical body. แสดงว่าเราทั้งหลายคงเคยจะมันเป็นบุญบารมีมาตั้งแต่เด็กยากพอสมควรพอเกิดขึ้นมาในปัจจุบันชาติจึงทำให้เราทั้งหลายมีความเห็นชอบมีความเห็นที่ถูกต้องเกิดขึ้นไปในใจของเรา And this shows that ever since past lives, all of you have probably developed virtuous qualities and developed spiritual perfections to some extent, so that having taken birth in this present life, you have right view within your heart to think of coming to practice. ถ้าภายในจิตใจเรานั้นไม่มีความทุกข์ใจไม่มีความไม่สบายใจเกิดขึ้นเราทั้งหลายก็คงจะไม่จำเป็นที่ต้องปฏิบัติพัฒนาจิตใจเรานั้นให้ดียิ่งขึ้นไปก็ได้ If suffering or unhappiness were to never arise within one's mind, then it wouldn't be necessary for us to actually come here and go down this path of practice to develop oneself spiritually. แต่ในความเป็นจริงนั้นภายในจิตใจของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ซึ่งเกิดขึ้นมานั้นมีความโลภครอบงำใจมีความโกรธครอบงำใจมีความหลงครอบงำใจจึงทำให้ใจของแต่ละคนนั้นมีความทุกข์อยู่ร่ำไป However, in truth, within the hearts of all sentient beings, they are dominated by greed, anger, and delusion. This will always be a source of suffering for us. เราปล่อยให้จิตใจเรานั้นตกเป็นทาสของลมตกเป็นทาสของกิเลสมานับพบนับชาติไม่ถ้วน And for incalculable lifetimes, we've always let our hearts or our minds be slaves and servants to our thoughts, moods, and emotions. กิเลสมีอำนาจมากครอบครองจิตใจของสัตว์ทั้งหลายทำให้ใจของคนเรานั้นคิดในสิ่งที่ไม่ดีพูดในสิ่งที่ไม่ดีและกระทำในสิ่งที่ไม่ดีไปตามอำนาจของอารมณ์ไปตามอำนาจของกิเลส The mental defilements, these kilesas, have tremendous power over our minds, always causing us to think in bad and unwholesome ways, and as a consequent act and speak in unwholesome ways too. And all this is due to the power of the mental defilements. และกิเลสก็วางกับดักวางเหยื่อล่อให้ใจของคนเรานั้นมีความหลงติดข้องอยู่ And the mental defilements, they lay a trap for the mind, and so we get trapped within this. ทำให้ใจของเรานั้นมีความหลงเพลิดเพลินในการที่จะแสวงหาความสุขในรูปเสียงที่เราสัมผัสในวัตถุธาตุทั้งหลาย Caught in this trap, it
makes us go about seeking out happiness through sensory pleasures and through material objects. คนเราทั้งหลายจึงมีความหลงมีความยินดีมีความพอใจในการที่จะแสวงหาความสุขทางด้านวัตถุกันโดยส่วนมาก And therefore, for most people, they quite happily take pleasure or are content to go about seeking out happiness through worldly things, sensual things. กิเลสก็เอาความสุขเล็กน้อยมาปกปิดจิตใจเรานั้นไม่ให้เห็นความทุกข์ทางร่างกายไม่เห็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจเรา The kilesas, they cause us to take these very small forms of happiness which we derive from the world to blind us from seeing the suffering which arises within our hearts, and the suffering which comes due to the physical body. ความสุขที่คนเราได้สัมผัสได้รับนั้นคนทั้งหลายก็มีความยินดีมีความพอใจมีความเพลิดเพลินไปกับความสุขที่สามารถที่จะได้รับได้สัมผัสได้ในโลกนี้ And this happiness which can be derived or obtained within the world, then for most beings they are quite happy or content and satisfied just to remain with that much. แต่ความสุขทั้งหลายที่เราได้ประสบได้สัมผัสก็เป็นเพียงความสุขเพียงชั่วคราวเท่านั้น However, all of these forms of happiness, they're merely temporary, that's all. เป็นความสุขเพียงเพื่อบรรเทาความทุกข์ภายในจิตใจของเราเป็นความสุขที่ไม่เที่ยงแท้ถาวร It's not true happiness or permanent happiness, it's just a happiness which temporarily relieves the suffering or unhappiness within our hearts. ใจของคนเหล่านั้นจึงกระทบกับความสุขและความทุกข์อยู่ร่ำไป As a consequence, the mind is always bouncing between happiness and unhappiness or suffering. แต่เดิมนั้นกิเลสเคยควบคุมจิตใจของเรานั้นควบคุมวาจาเราเคยควบคุมร่างกายเรา Formerly, the mental defilements have always had power over the mind, having power over our thinking and our thoughts and speech. เมื่อกิเลสปรุงแต่งนึกคิดในสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นเราก็จะพูดในสิ่งที่ไม่ดีและก็ทำในสิ่งที่ไม่ดีไปตามอำนาจของความคิดไปตามอำนาจของอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นภายในใจของเรา And when unwholesome or bad thoughts arise within the mind due to the power of these mental defilements, then as a consequence we will naturally speak and act in bad or unwholesome ways too. บุคคลซึ่งมีสติปัญญาจึงหาทางที่จะสำรวมร่างกายให้สงบสำรวมวาจาเราให้สงบ Therefore, those people that have a degree of mindfulness and wisdom, they think of seeking out a path to actually subdue one's actions and speech. หาทางที่จะควบคุมกายให้สงบวาจาเราให้สงบด้วยการบำเพ็ญศีลบารมี And this they can do through the practice of moral virtue, developing sila, cultivating sila. เพราะถ้าเราไม่บำเพ็ญศีลบารมีมาควบคุมกายวาจาเราให้สงบเมื่อกิเลสควบคุมจิตใจเราก็พาให้เราพูดในสิ่งที่ไม่ดีและกระทำในสิ่งที่ไม่ดีไปตามอำนาจของกิเลส Because if we do not learn to restrain our actions and our speech, then whenever the mental defilements are holding sway over the mind, they will naturally create unwholesome thoughts and make us act and speak upon these thoughts too. มีความโลภความทะเยอทะยานอยากเกิดขึ้นที่ใจก็แข่งแย่งทิ้งดีกันทำร้ายร่างกายกันทำลายชีวิตกันไปตามอำนาจของอารมณ์ไปตามอำนาจของกิเลส And when greed and desire arises strongly within the mind, then beings will go about ruthlessly competing with each other, harming each other, or even going to the extent of taking each other's lives, all due to the power of this mental defilement. มีความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นในใจเราก็สามารถที่ทำให้เกิดการทะเลาะกันทำร้ายร่างกายกันทำลายชีวิตกันได้ Likewise, when anger and dissatisfaction arises within the mind, then beings will argue with each other or even harm one another and kill one another, all due to anger. เมื่อเรามีสติปัญญาเห็นความทุกข์ในการพูดในสิ่งที่ไม่ดีเห็นความทุกข์ในการที่จะกระทำในสิ่งที่ไม่ดีเราทั้งหลายจึงพากันมาบำเพ็ญศีลบารมีเพื่อที่จะควบคุมร่างกายให้สงบควบคุมวาจาเราให้สงบ Therefore, when one can see the harm or the danger of bad and immoral actions, one will naturally think to take control
control over the situation. This can be done through the development and observance of moral precepts. These actually work to subdue our actions and speech. บุคคลใดรักษาศีลให้เป็นปกติแม้มีความโลภเกิดขึ้นก็ไม่ทำร้ายร่างกายกันไม่ทำลายชีวิตกันแม้มีความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นก็ไม่ทำร้ายร่างกายกันไม่ทำลายชีวิตกัน For anyone who obtains observes the moral precepts, these 5 moral precepts, then whenever greed enters into the mind, they will not go about harming or destroying other people's lives, and likewise when anger arises, they will not go about harming other beings or taking the life of other beings due to these defilements from emotions. ด้วยกำลังของการบำเพ็ญคุณงามความดีด้วยกำลังของการบำเพ็ญศีลบารมีจึงจะสามารถที่ควบคุมร่างกายให้สงบควบคุมวาจาให้สงบไม่มีโทษของการทำผิดทางร่างกายไม่มีโทษในการพูดผิดทางวาจา Therefore, due to the strength that one develops through subduing one's actions and speech, through the observance of correct morality, there will be no harm coming to oneself through performing bad speech or bad actions. แต่เมื่อเรามีสติมีความฉลาดเห็นว่าความทุกข์ใจความไม่สบายใจยังมีอยู่ภายในจิตใจเรา However, when we still have this mindfulness and wisdom to see that the mind is actually still unpeaceful, there is still suffering within the mind. เราก็ควรที่จะพิจารณาว่าภายในจิตใจเรานั้นทุกๆคนมีความปรารถนาความสุขด้วยกันทั้งนั้นไม่มีใครปรารถนาความทุกข์ We should then reflect that in the hearts of every being, everybody wishes to experience happiness. There is nobody who wishes to experience unhappiness or suffering. และทำไมจิตใจเรานั้นบางครั้งเกิดความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นบางครั้งเกิดความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นบางครั้งเกิดความทุกข์ใจความไม่สบายใจ So why is it then that sometimes the mind can be very restless and distracted, or bad thoughts arise in the mind, or the mind can be experiencing all forms of suffering? ถ้าใจนี้เป็นใจของเราเราก็ต้องหาทางที่จะควบคุมจิตใจเรานั้นให้สงบ Because if the mind was oneself or one's own, then we must be able to take control over it and make it peaceful. การที่จะควบคุมจิตใจเราให้สงบเราก็ต้องบำเพ็ญศีลบารมีบำเพ็ญสมาธิบารมี But the way to actually make the mind peaceful is to go about the practice of observing moral precepts and practicing concentration. การกำหนดสติให้ต่อเนื่องอยู่กับคำถามบทใดบทหนึ่งซึ่งถูกกับจริตของเราจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ใจเรานั้นมีความสุขเกิดขึ้น Sustaining one's mindfulness upon a meditation object that is suited to one's temperament. When this is done, this will cause the mind to become peaceful. แต่เดิมเมื่อเรายังไม่บำเพ็ญศีลไม่บำเพ็ญสมาธิกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตใจของเราทำให้ใจเรานั้นคิดในสิ่งที่ไม่ดีพูดในสิ่งที่ไม่ดีกระทำในสิ่งที่ไม่ดีอยู่เสมอ Formerly, before we thought to think of observing moral precepts or practicing meditation, then the mental defilements would always hold sway over the mind, and we would naturally think in bad and unwholesome ways at times, and this will then be causing us to to act and speak in unwholesome ways. แต่เมื่อเราบำเพ็ญศีลบารมีก็มาควบคุมกายวาจาให้สงบบำเพ็ญสมาธิบารมีก็เพื่อที่จะควบคุมจิตใจเราให้สงบ So we therefore observe moral precepts so as to subdue our actions and our speech, and therefore practice meditation so as to take control over the mind and make the mind peaceful. เมื่อใจของเรานั้นมีความสงบเย็นกำลังสติปัญญาจะเกิดขึ้น Once the mind has become cool and peaceful, mindfulness and wisdom will then arise. เราก็ใช้สติปัญญานี้ค้นคว้าหาทางที่จะทำลายกิเลสภายในจิตใจของเรา And it is mindfulness and wisdom that we then use to seek out ways to destroy the mental defilements that are within the mind. กิเลสไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยประเทศสิงคโปร์หรือประเทศมาเลเซีย The mental defilements, these kilesas, they do not arise in Thailand or in Singapore or here in Malaysia.
กิเลสนั้นเกิดขึ้นภายในจิตใจของทุกคนที่มีความหลงมีความเห็นผิด Kilesas, they arise within the hearts of every being that has ignorance or wrong view in their heart. เมื่อใจของคนเหล่านั้นมีความหลงมีความเห็นผิดก็หลงคิดว่าร่างกายนี้เป็นตัวตนร่างกายนี้เป็นเรา When the mind is deluded or has wrong view, then it will naturally view one's own body as being oneself. เมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์เมื่อร่างกายแปรเปลี่ยนไปสู่วัยชราจิตใจก็เป็นทุกข์หรือเมื่อร่างกายนี้จะแตกสลายจิตใจก็เป็นทุกข์ And as a consequence, as the body experiences sickness, this will be a source of suffering for oneself. As the body ages, this will also cause suffering for this person. And likewise, as the body is about to die, this will be a source of suffering for them. เมื่อใจเรานั้นมีความหลงมีความเห็นผิดใจเราก็ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ความโลภในอารมณ์ความโกรธในอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจว่าเป็นจิตใจของเรา And when the mind is empowered by delusion and has wrong view, then it will naturally consider one's thoughts, moods and emotions to be oneself, viewing the emotions or the defilements of greed and anger to be namely oneself. เมื่อใจเราหลงยึดมั่นถือมั่นในความรู้สึกนึกคิดในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตของเราก็ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์อยู่ร่ำไป With the mind attaching to all of its thoughts, moods and emotions, this will always be creating suffering within the heart. เมื่อเราบำเพ็ญศีลบารมีเป็นพื้นฐานบำเพ็ญสมาธิเป็นท่ามกลางเมื่อสติปัญญาเกิดขึ้นเราก็ใช้สติปัญญานี้ค้นคว้าหาทางที่จะทำลายกิเลสที่จะดับกิเลสไปในจิตใจของเรา We therefore establish a foundation in our spiritual practice, this foundation being of morality, and it's upon morality which we can then develop concentration. Once the mind has become peaceful, then mindfulness and wisdom will arise, and it's mindfulness and wisdom that we then use to go about searching for the mental defilements and working to destroy them. ในพระวรพุทธศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ทรงชี้ทางได้บอกทางแก่พุทธบริษัททั้งหลายให้รู้จักหนทางที่จะดำเนินไปเพื่อความดับความทุกข์หรือเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน In the teaching of the Lord Buddha, he pointed out the path of practice to us all, the path which points to the transcendence of all suffering, or the path which leads towards true liberation or nibbana. แต่ภายในจิตใจคนเราทั้งหลายโดยมากก็มักจะมีความหลงเพลิดเพลินในการที่จะแสวงหาความสุขในรูปสิ่งที่รสสัมผัสในวัตถุธาตุทั้งหลายแต่เพียงเดียว However, in the hearts of most people, they are overcome by delusion, so they will naturally, deludedly go about seeking out happiness in the world through sensory pleasures. เมื่อคนทั้งหลายไม่มีสติปัญญาที่เห็นความทุกข์ทางร่างกายไม่มีสติปัญญาที่เห็นความทุกข์ภายในจิตใจของตัวเองก็จะไม่หาทางที่จะออกจากความทุกข์ When beings unable or cannot see the suffering that arises in the mind due to this attachment to the mind and the body like this, then they will naturally not think of seeking out a path to go beyond suffering. แต่เมื่อพวกเราทั้งหลายมีสติมีปัญญามีความเห็นที่ถูกต้องเราทั้งหลายจึงพากันมาบำเพ็ญศีลบารมี However, for us here having mindfulness, wisdom and right view, then we think of coming to develop the Sīla barami, the virtue of moral virtue. พากันมาบำเพ็ญสมาธิบารมี And come to develop concentration. เพื่อที่ก่อนเกิดกำลังสติปัญญาที่จะรู้เท่าทันอารมณ์รู้เท่าทันกิเลสซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเรา Doing so serves to develop mindfulness and wisdom, so that one can be wise to one's thoughts, moods and emotions, and to the mental defilements whenever they arise within the mind. ถ้าเราไม่มีสติปัญญาที่จะรู้เท่าทันอารมณ์รู้เท่าทันกิเลสใจเรานั้นกับกิเลสนั้นจะเป็นอันหนึ่งเดียวกันไม่สามารถที่แยกใจออกจากกิเลสได้ If we do not have the mindfulness and wisdom to be wise to or to keep abreast, keep in time with all the thoughts, moods and defilements, then the mind will naturally go along hand in hand with the defilements.
เพราะคนทั้งหลายคิดว่าอารมณ์อันใดใจก้อนนั้นใจอันใดอารมณ์ก้อนนั้น Because most people naturally seem to think that the mind and its thoughts and emotions are one and the same thing. แต่การพัฒนาจิตใจด้วยการบำเพ็ญสมาธิบารมีนั้นเมื่อใจของเราสงบเป็นสมาธิจะทำให้สติสมาธิตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน However, this practice of developing concentration, and when the mind becomes peaceful and still, one's mindfulness and concentration are then become very strong. เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเราจะมีสติมีสมาธิตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันจะเห็นอาการของใจซึ่งเกิดขึ้นคือความพอใจความไม่พอใจในรูปเสียงหรือรสสัมผัส Whenever one experiences sensory contacts of any kind, then through practicing the practice of concentration, one's mindfulness and concentration will be firmly established in the present moment, and will be aware of the subsequent feelings that arise within the mind, whether it be satisfaction or dissatisfaction to these contacts. เมื่อเรามีสติปัญญาที่เฝ้าดูจิตของเราเห็นว่าจิตของเรานั้นก็เป็นอย่างหนึ่งอารมณ์นั้นก็เป็นอย่างหนึ่ง And having mindfulness and wisdom, watching and guarding over the mind, one will actually be able to see that the mind is one thing, but its thoughts and emotions are another entirely separate thing. อารมณ์นั้นเป็นเพียงอาการของจิตไม่ใช่จิต The thoughts and emotions, they're merely just conditioned states of mind, but they are not the mind. สติปัญญาซึ่งเห็นอารมณ์ความโลภเกิดขึ้นเห็นอารมณ์ความโกรธเกิดขึ้นเห็นอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจเกิดขึ้นในใจของเรา Mindfulness and wisdom can see greed and anger or satisfaction, dissatisfaction whenever they arise within the mind. เราก็ใช้สติปัญญาพิจารณากันกรองละความโลภกันกรองละความโกรธกันกรองละความทุกข์ให้มันเบาบางไปจากจิตใจเราทีเล็กทีน้อย We will therefore use these two faculties of mindfulness and wisdom to screen out the greed and the anger and all the suffering from within the mind. คือให้เราพยายามมีสติมีสมาธิตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันมีสติมีปัญญาที่จะตามรักษาจิตตนทุกๆขณะจิต Therefore, always try to have the mindfulness to be firmly established in the present moment, keeping a guard and a watch over one's own mind. ถ้าเรามีความมุ่งหวังที่จะทำลายกิเลสภายในจิตใจเรานั้นให้มันเบาบางลงไป If one has the aspiration to destroy the mental defilements that are present within one's mind, gradually going about weakening them. หรือมีความมุ่งหวังที่จะดับความโลภดับความโกรธดับความทุกข์ให้สิ้นจากจิตใจของเรา Or one wishes to bring greed, anger and suffering to their complete cessation. ทางดำเนินไปเพื่อที่จะทำลายกิเลสภายในจิตใจของเรานั้นใจเรานั้นต้องประกอบด้วยศีลเป็นพื้นฐานประกอบด้วยสมาธิเป็นท่ามกลางมีสติปัญญาเป็นที่สุด The path of practice that works to destroy these mental defilements is mainly to have a foundation of moral virtue upon which the practice of concentration is developed so as ultimately to give rise to mindfulness and wisdom. คารวะก็รักษาศีลได้เป็นปกติมีกำลังใจเข้มแข็งก็รักษาศีลแปด Lay people should always be observing the 5 moral precepts, and at times when you're feeling particularly more determined in keeping 8 precepts. การรักษาศีลก็เพื่อที่จะควบคุมร่างกายให้สงบควบคุมวาจาเราให้สงบไม่ให้ตกเป็นทาสของกิเลส One observes these moral precepts so as to subdue or to quieten one's actions and speech, and not to allow the mind to the body and mind to be a slave to these defilements. การบำเพ็ญสมาธิก็เพื่อที่จะควบคุมจิตใจให้เราให้สงบไม่ให้ใจของเรานั้นตกเป็นทาสของอารมณ์ And one goes about the practice of concentration, meditation, so as to quieten the mind, so that the mind is not dominated or influenced by the mental defilements. เมื่อสติปัญญาเกิดขึ้นเราก็ค้นคว้าหาทางที่จะรับความทุกข์ออกไปจากจิตใจของเรา And once mindfulness and wisdom have arisen, then we have to seek out a way to let go of all suffering that is present within the mind.
เมื่อสติปัญญาตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนแข็งก็จะเกิดความพอใจความไม่พอใจเกิดขึ้น With mindfulness and wisdom firmly established in the present moment, then whenever there is sensory contacts of any kind, one will see the satisfaction and dissatisfaction that arises towards them. เราก็ใช้สติปัญญาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของความพอใจและเห็นความไม่เที่ยงของความไม่พอใจ And then go about using your mindfulness and wisdom to see the impermanence of these emotions of satisfaction or dissatisfaction. เพื่อจะให้ใจเรานี้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในความพอใจและความไม่พอใจออกไป So as to make the mind let go of its attachment to these feelings of satisfaction and dissatisfaction. ทำใจเรานั้นให้เป็นกลางทำใจเรานั้นให้เป็นอุเบกขา And in doing so, one brings the mind to a state of equanimity or balanced centeredness. แม้มีความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นเป็นในจิตใจเราก็ใช้สติปัญญาพิจารณาละความคิดที่ไม่ดีออกไป When bad thoughts arise within the mind, then we use our mindfulness and wisdom to reflect in ways so as to let them go from the mind. ถ้าเราเก็บหรือกักขังความคิดไม่ดีไว้ภายในใจของเราแล้วเราก็จะเผลอในการที่พูดในสิ่งที่ไม่ดีและกระทำในสิ่งที่ไม่ดีไปตามอำนาจของอารมณ์ Because if we hold on to bad or negative thoughts, then we will naturally, ultimately, we then act and speak upon these thoughts as well, all due to the power of the mental defilements. ถ้าเราไม่มีสติปัญญาที่จะพิจารณาละความคิดที่ไม่ดีออกจากใจเราก็ให้ตั้งสติกำหนดระลึกรู้อยู่กับกรรมฐานที่เราบริกรรมภาวนาสัก3 นาทีหรือ5 นาทีจนกว่าความคิดที่ไม่ดีจะหายไป However, if one's mindfulness and wisdom are not sufficient strength so as to reflect and let these defilements go from the mind, then it is necessary for one to return to one's meditation object for as little as 3 to 5 minutes. Focus your awareness there, and in doing so, these bad or negative thoughts will drop from the mind. วิธีแรกเป็นการตัดอารมณ์หรือละอารมณ์ด้วยปัญญา First method is mainly to let go of the moods and emotions through using mindfulness and wisdom. วิธีที่2เป็นการตัดอารมณ์ด้วยสมาธิ The second method is to cut out these thoughts and emotions through using concentration. ก็เราต้องมีสติปัญญาที่จะตามดูแลรักษาจิตของตนอยู่เสมอ And therefore it has to have the mindfulness and wisdom to always be guarding, keeping a watch over the mind. ถ้าความคิดที่ดีเกิดขึ้นมาภายในใจเราก็สามารถที่จะเก็บไว้พัฒนาจิตใจของเราได้ Yet if good wholesome thoughts arise within the mind, these can be held onto so as to go to aid one in cultivating one's mind. เพราะถ้าใจเรานั้นคิดในสิ่งที่ดีเราก็จะพูดในสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะพูดในสิ่งที่ดีและก็ทำในสิ่งที่ไม่ที่ดีไปตามความคิดนั้น Because if one has good wholesome thoughts within the mind, then as a consequence one will naturally tend to speak and act in good wholesome skillful ways too. แต่ถ้าเรามีเวลาว่างเราก็หาโอกาสหาเวลาที่จะสำรวมทำสติทำสมาธิในบทนั่งสมาธิสำรวมในบทเดินกรมทำให้มากเจริญให้มาก At times where one is free, and one should think of practicing meditation, doing so in the formal postures, the restrained postures of sitting or walking in meditation, and really putting a lot of work into the practice. เพื่อที่จะเสริมสร้างกำลังสติปัญญาให้เข้มแข็งขึ้น Doing so as to strengthen one's mindfulness and wisdom. ใจซึ่งเคยหลงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเราเมื่อจิตเรานั้นสงบเป็นสมาธิเราก็ควรที่จะเมื่อจิตเราว่างจากอารมณ์เราก็ควรที่จะฝึกหัดยกร่างกายขึ้นมาพิจารณา The mind that had previously been deluded as to the true nature of the body and attached to it as being oneself, then one's mindfulness and wisdom have arisen. Whenever at moments when the mind is free from thoughts and emotions, one should think of taking up the body for contemplation. ร่างกายนี้ที่เราเคยหลงคิดว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราให้หามาละ3-4 มื้อหาเสื้อผ้าที่ดีให้ใส่ This body which we had previously or deludedly thought that this was oneself, we've always taken such great care of it and clothed it well and fed the body very well. เมื่อธาตุในร่างกายไม่สมดุลมีโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้น
ทำไมใจเราบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้หายป่วยไม่ได้ However, why is it that when the elements in the body go out of balance, that the body experiences sickness? Why is it that we cannot have control over the body? เมื่อร่างกายแปรเปลี่ยนไปสู่วัยชราทำไมใจเรานั้นไม่สามารถบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้กลับเป็นเด็กกลับเป็นวัยรุ่นอีกได้ As the body goes through this process of change and gradually ages, why is it that the mind cannot dictate that the body be youthful again? เมื่อร่างกายนี้จะแตกสลายใจเรานั้นทำไมไม่สามารถบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้ตั้งมั่นอยู่ได้ And as the body is about to die, to break apart, why is it that the mind cannot order the body to remain on living longer? ความหลงซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเรานั้นทำให้ใจของเรานั้นยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนเราจึงก่อให้เกิดความทุกข์อยู่ร่ำไป The delusion within our minds causes us to attach to the body as being oneself, and it's this attachment which is an endless source of suffering for us. เมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นจิตใจก็มีความทุกข์เมื่อร่างกายจะแตกสลายจิตใจก็สะดุ้งกลัว And therefore, when we experience sickness, this will cause suffering for us. And as the body is about to die, then this will create fear, or the mind will be alarmed by this. ความหลงความเห็นผิดที่ครอบงำจิตใจเรานั้นทำให้เรารู้สึกว่าเมื่อเราเกิดขึ้นมาทุกๆคนมีความรู้สึกไม่อยากจะตาย Delusion and wrong view in the hearts of all beings, then it's natural that when they are born, nobody wants to die. ความรู้สึกหรือความเห็นผิดเช่นนี้ความรู้สึกที่เราไม่อยากตายเป็นความเห็นผิด And this feeling of not wanting to die, this is actually a wrong view. เมื่อเรารู้สึกไม่อยากตายจิตใจก็เป็นทุกข์ Because when we think that we don't want to die, then the mind will suffer. ในความเป็นจริงนั้นคนทุกคนที่เกิดขึ้นมานั้นย่อมมีความตายที่สุด Because in truth, for all beings, they must ultimately die. ไม่มีใครสามารถที่จะเลี่ยงพ้นความเจ็บความแก่ความตายไปได้ Because there is nobody that once born can actually go beyond aging, sickness and death. เมื่อเราทั้งหลายพากันบำเพ็ญศีลบารมีบำเพ็ญสมาธิบารมีบำเพ็ญปัญญาบารมี And when we go about this spiritual practice of developing Sīla, Samadhi, Panya, moral virtue, concentration and wisdom, เมื่อสติปัญญาเกิดขึ้นเราก็ควรที่จะใช้สติปัญญาค้นคว้าพิจารณาร่างกายนี้ให้สอนให้ใจเราเห็นความจริง Therefore, through this practice, once mindfulness and wisdom have arisen, we should use these faculties to actually teach the mind to search out the truth of the body. ว่าร่างกายคนเราไม่ว่าชายว่าหญิงก็ประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟประชุมกันขึ้นมาเป็นชั่วคราวเท่านั้น Seeing the true nature of the body is that whether one is male or female, all beings are merely comprised of the elements of earth, water, air and fire, and that's all. เมื่อเราหายใจเข้าไม่หายใจออกหายใจออกไม่หายใจเข้าหัวใจก็หยุดทำงาน When one breathes in but fails to breathe out, or breathes out and fails to breathe in, then the heart will naturally stop beating. ธาตุลมในร่างกายเราก็จะเลยไปธาตุไฟคือความอุ่นในร่างกายเราก็จะเลยไป And the air element then escapes from the body, and as a consequence, the heat element will quickly follow suit. ไม่นานนักธาตุน้ำคือน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองในร่างกายนี้ก็จะไหลนองทับแผ่นดิน And before very long, then the water element of the body will begin to seep out from the body and go back to the earth. ธาตุดินคือส่วนที่ข้นแข็งผมโคนเล็บฟันหนังกระดูกก็จะยุ่ยสลายกลายเป็นธาตุดิน And the earth element of the body, those parts of the body which are hard or have form, over time they will gradually break down until ultimately just returning back to the earth. ถ้าเราได้ใช้สติปัญญาพิจารณาร่างกายนี้ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนร่างกายนี้ใจเรานั้นก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนไปทีเล็กทีน้อย If we use our mindfulness and wisdom then to reflect, to see the impermanence and absence of self of the body, then the mind will over time gradually let go of this attachment towards the body. เมื่อเราบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญามีสติมีปัญญาเกิดขึ้นแล้วก็ฝึกซ้อมในการที่จะพิจารณาร่างกายนี้จะพิจารณาการ32ก็ดีจะพิจารณาสุภกรรมฐานก็ดีจะแยกแยะพิจารณาธาตุกรรมฐานก็ดี
เช่นพิจารณาเพื่อที่จะสอนใจเองความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายนี้ When we practice Sīla, Samadhi and Panya, moral virtue, concentration and wisdom, so as to give rise to mindfulness and wisdom, then we must use these two faculties to seek out the truth of the body and reflect upon the body, either reflecting upon the 32 parts of the body or using the super reflections on the unattractiveness of the body or breaking the body down into the four elements, either of these reflections being done so as to see the true nature of the body, that it is impermanent and absent of self. เมื่อใจของบุคคลใดปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนคือเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายนี้เมื่อใจของคนใดปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนไปทีเล็กทีน้อยความโลภความโกรธความหลงจึงจะบรรเทาเบาไป And through seeing the impermanence and absence of self of the body, the mind will gradually begin to let go of its attachment towards the body. And once the attachment towards the body is gradually let go of, then greed, anger, and suffering will also begin to diminish. การพิจารณาร่างกายนี้เพื่อที่จะสอนใจให้เห็นความจริงว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน Contemplating the body to teach the mind the truth, to see the impermanence and absence the body's quality of being absent of self. เราทั้งหลายจะได้ไม่ประมาทในชีวิต So that we won't be heedless in how we go about living our lives. ไม่ปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ Not letting our time go by in vain. อย่างเช่นที่เราอาศัยข้อนท่านี้มาบำเพ็ญศีลบำเพ็ญสมาธิบำเพ็ญปัญญาบารมี Using one's physical elements, this body that we have, to go about developing this path of moral virtue, concentration and wisdom. เพื่อที่จะพัฒนาจิตใจเรานั้นให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์เกิดขึ้น So as to develop one's mind and gradually cleanse the mind until making it pure. อารมณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นไปในจิตใจเราก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องมีสติมีปัญญาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตนของอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง Our thoughts, moods and emotions that arise within the mind, they're of the same nature of the body. They are impermanent and absent of self, and so mindfulness and wisdom must also educate the mind to this fact. เมื่อใจเราเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตนของอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงใจเราก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในความพอใจความไม่พอใจในความสุขและความทุกข์ When mindfulness and wisdom see the impermanence and absence of self, of thoughts, moods and emotions, it will let go of its attachment and identification towards them and begin to let go of its attachment towards these worldly forms of happiness and suffering. เราต้องมีความอดทนมีความเพียรในการที่ละสิ่งที่ไม่ดีไปจากจิตใจของเรา We must have the patience and the endurance to let go of all that is bad from the mind. คือละความโลภละความโกรธละความทุกข์ให้บรรเทาเบาไปทีเล็กทีน้อย That is letting go of all greed, anger and suffering from the mind, doing so ever gradually. เราทั้งหลายต้องมีความอดทนมีความเพียรที่จะพัฒนาจิตใจของเราตามคำสอนของพระพุทธองค์ And one must have the patience and the effort to go about the practice of developing one's mind in accordance with the teaching of the Buddha. ด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท Doing so by developing goodness in abundance and not being heedless in how one does so. พากันบำเพ็ญศีลบารมีเพื่อที่จะควบคุมร่างกายวาจาให้สงบ Going about the practice of moral virtue, Sīla, so as to take control or subdue one's actions and speech. พากันบำเพ็ญสมาธิบารมีเพื่อที่จะควบคุมจิตใจเราให้สงบ Developing samadhi or concentration so as to take control over one's own mind and make it peaceful. เมื่อกำลังสติปัญญาเกิดขึ้นก็ใช้สติปัญญากันกรองละความโลภกันกรองละความโกรธกันกรองละความทุกข์ให้บรรเทาเบาไปจากจิตใจของเราทีเล็กทีน้อย When one's mindfulness and wisdom arise, are present within the mind, then we use these two faculties to gradually screen out, filter out the greed, the anger and the suffering that is present within the mind. ใจของเรานั้นก็จะพบความสุขที่แท้จริง And in doing so, the mind will meet with true happiness. ในวันนี้ก็ให้ความคิดเห็นพวกเราพอสมควรก็ขอยุติเพียงเท่านี้ So for this evening, I offer this much for you to reflect upon. May I end this talk here. May we have questions from the floor? Any questions?